Sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Oke, selamat pagi. Kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang. Oke, baik, selamat pagi. Selamat berjumpa bersama Om Pit. Om Pit lagi berada di Tongkonan Ampan Lampio. Ya. Baru foto dulu ya. Iyo, bunga'na la kukua salama' sitammu mali' dio mai te tarampak madusen, paiman simanta kaboro' dio mai te tarampak malimongan. Kumua passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna To Kumombong Mala'bi', tatontong umpasitaranak piki' te allo masakke massola nasang. Ra'dan pampasilolloangki te kulla' mapia den kamairi'. Taporongi tonta pada ke'de' banuanta sola nasang. Lumokkon tadallo wata' tangga mairi' tonta unnola tampo malolo untete randanan manda' tangkelok-kelok. Tu mete tampo batingita tarampo tang titoro lentek. Tu tuntang ti esso kaputu' lana la untongkonni allo leko'na, la unnisungi kulla' makairinna inde dao ambe', inde dao nene', pessompoan liu kaboro'. Nalambi'i tandan allu'na nadete' kulla' kasidollokanna situru' la kendekna matanna allo sipanglola lalanganna te dao sulona padang. Pada la tibukka' te randan dipudukku dao te tongkonan kada, pada la tiko'ka' te bukan lengko na lilaku dao panito bisara. Langngan la sumbungan randan dipudukna to ma'rapu tallang la indek la lompi bukan lengko di lilana angga to ma'kaponan ao'. Inde to nalambi' rosso nalangkan to nadete' tumiangna manuk-manuk. Kutontong la mekatabe' rokko suleng karara'na, ra'dan la simon rokko timbang tingayo mala'bi'na. Angganna te mai to sitaranak aluk mellao langi' siingko' sangka' losson di Batara. To tang mekata'ka' tang mekabo'yo, lu sau' lu rekke, umpatale ambun sokaranna alukna datunna suruga dao te balulangna lipusanna kasalle. Makalima'na rokko suleng karara'na angga te mai to perandi ara' bulanna ribungan didi to pesapu borisan rara'na paran kayu-kayu. To makamban dipangannai kada nene' to manimba dipa'palumpunni bisara to dipotau bunga'. Tu manda' suleng karara'na bintin riwan mala'bi'na dao te panito disembang dao te landa' siayoka unnoko' siarrang unnisung sisuloan. Makalima'na rokko suleng karara'na angga sussareanna kita tau buda pentiongananna kita tau kamban langngan diposussarean matoto'. To dipaunoko' dao tangkena lamba' dipaunnisung maya-maya dao kurapakna loti-loti'na sendana langngan taposussarean matoto'. Makalima'na lako kita mintu' sola nasang tae' la ipasadanna rinding la ipaleko'na mananga banua. Mintu' komi kupekatabei, pantan komi kupessimanni jomai pantan-pantan kaokoran, makalima'na jomai ta'geran kaparentan simisa-misata. Kumua ia to allo angina to kulla' mangka dipelendu'. Tonna liummo to ma'rapu tallang diong balaran ampa' dao te tanggana sondong, tonna tasik angga to ma'kaponan ao' diong ranteang tuyu dao te tiku tambenna mananga banua. Unggaraga kada misa' massola nasang tu mompa watakan nasiolana nangga mairi'. Langngan la umpabayui bayu sielle'na inde dao ambe'. la umpatakini takin sangkalamma'na inde dao pessompoan lima boro'. Nalangngana kumombong kada misa' dio balaran ampa' kumua la umpapayan buntu kamani' la umpakombo tane te kaboro'. Te mai anakna dadian bingsuna tianakna to barra'na bolo kaendi'na mintu' rapu tanda tiku. Belanna gotang la bangara sangka' lako batang dikalena tang la binti to kayu epa lako tondon to batangna. Belanna tontongo siosso jomai nene' naponene' engka'nan siturandari jomai to dolo manglentenan panikuan tontongo. Na siossoi kumubu'na situran-turananni susi sangka' diannanni pa'palumpun to matua. Na pada male pole ullang dolalanni to ma'bala tedong, ullang kaba'tananni to ma'bangkung karambau, makalima'na mengkara'pa tama tangngana pasa', lidan tama lisu lembangna tammuanna to buda. Ungkada tindo inde tedong ma'bulu aluk sampa mamma' karawenna inde karambau ma'songko bisara. La napobuntu bali, la napotane te kaboro' inde dao lako ambe' lako dao nene' pessompoan liu kaboro'. Dadi iamo tanda tasikna te ma'allo totemo to dikebulanna dua te kulla to marassa nalimmongo inde tedong ma'bulu aluk tasikmo karambau ma'songko bisara. Lolo rangka'na anakmi dadian ta'bi taronona bingsumi keanakan makalima'na. Le to barra'mi polo kaindi'mi mintu' to ma'rapu taruk bulanmi kamu sia nene'na Karol. Ia dadi limbong mo inde tedong ma'bulu aluk tasik karambau ma'songko bisara. Sondana pantaranakna panglolloanna inde dao sia nene'na Karol lako kamu mintu' sola nasang kamu anakna dadian le to barra'na polo kaindi'na. Dadi sondanamo pantaranakna panglolloanna lako kamu sola nasang tu mipapayan dio te ma'allo totemo. Ia dadi kamu la sia nene'na Karol ko to pilisunna mipala inde jona buntu bali tane te kaboro' jiona te tedong ma'bulu aluk karambau ma'songko bisara. Lolo rangka'na anakmi dadian ta'bi taronona bingsumi keanakan makalima'na le to barra'mi polo kaindi'mi mintu' to ma'rapu te limbong dio te tarampak ma'allo totemo tasik dio te luba'ba lan te kulla tape marassa. Ia dadi kaku tole bala kamu sia nene'na Karol pilisunna mipala inde tedong ma'bulu aluk karambau ma'songko bisara. Ia bela susi moto kada sangbuku sapati ulelean ku sia tinggi batu langan ku ampo batang-batang dao mai te tongkonan kada dao panito bisara. Oh iyo, nangkamo natarima nene'na Karol te mintu' te dangka dirangkai kayu. Jadi iato kita keluarga la anak-anak ampona. Oke, sampai. Pokoknya mintu' to mangura, takende kala mono tabalik kita mate ro, tatarima kamu. Dako' pe dako' atau karudusan. Jari karonto'na dako' to. Pakene kamu bilang tabalik kita mate. Jam 9 kita na jam 12 kilo. Yo, bisa mo itu temo. Karena modern mo le. Karena modern mo jadi. Na samanna kate kan kena tas di palangan mo inan. Jari kido. Oh, tewan lowoi, tewan lowoi. Tae' dipando dolo. Tadi mau ketemu di sana kan? Tambai dolo tu. Iya. Iya te dolo. Ini masih. Aku senga' tu la nangka itu inanna. La tapissan di mama mereka. Bisa raka? Bisa. Bisa to iya na. Ada señor. Tangan, tangan. Awas tangan. Awas tangan. Ya, lo itu. Bikin itu. Kemana di sini? Ya. Oh. Oke, hello. Oke. Tangka om ite. Aston. Oh. Oh, sambung ini dah sudah. Miring kaya. Amin. Nunu, na pas na padun. Halo, Opit, selamat pagi. Halo, selamat pagi. Ya, bagaimana, anu? Tidak pergi di Telong Silaga ki, Pak? Tidak ke Telong Silaga to? Weh, maruana mo rai. Siang ada duka masih ada. Iro na turun to mai di sini, oh. Patana pia, kwa mesti jembai. Ba. Batu lagi dulu. Oh, iya, iya, betul. Ate, sama nih aku ini, ta' apa tu ma'nasunna. Iyo. Ena den to mai keluarga la morai ndak atau kayu ya, am to. Ba, tiro-tiro ini tepa. Na morai siaraka janda? Bisa raka janda? Bisa raka paling. Bisa, bisa. Bisa. Bisa, iya. Bisa, yang penting dah, anak muda bang, anak-anak, Pak, bisa. Yo, bisa ka bangmo. Oh, ika buda ke janda kaya sia le? Ah, ta' ke buda ke anak-anak. Bisa pilih linggi. Bisa pitoda. Oh. Jadi satu dapat dua. Dan ada mau kami hubungi Om Pit saja. Iya, iya. Nah, pas kita ada Om Pit. Om Pit. Umur pira umur ta' lenggi? Mana 30 sia ari to? 38. 38. Iya. Oh, aman, Pak. Aman, Bang, apa ya? Ah, ta' apa, dalam janda bang ada ke 38 ri. Mobil siapa lalanna? Jadi ke si 445 minna. Oke, kaju tuh. Oke, Aser. Sama-sama orang Nabire, le. Aduh. Orang Nabire? Orang Nabire. Samping kiri kanan, kalau saya orang Benteng. Orang Benteng juga, iya. Oke. Terima kasih, kalau sudah. Sambako. Boyong wa, kung santa banget amari, apangan. Apangan. Apangan siapa? Ole. Wah, lima. Apa yang musik? Weh, rampo bale. Barini mamekan. Bani mamekan to? Oh, dia udah mai pasa. Halo, minum kopi. Oke, kopi, kopi, guys. Kopi, kopi, guys. Ada pakai tadi gadis tau te? Ada. Ada. Aku gadis dulu. Paling gini dakaran nah. Ada dakaran. Paling gini. Paling gini. Aku gadis, Pak. Apa? Iya. Oke. Oke, makan kue. Oke, baik. Udah kalau minum kopi. Iyo, te mi syuting na sama ina buda kalau bus sama ina. Masa iya, mbak sama buda na. Buda liu. Buda. Na tanda yo, Mas. Narante tiku. Oh, iya, tena sampai tawang piren na. Pira na rampo? Saya mau. Maruyan ni. Saya mau pakan ni, bai. Tak apa, apa mulo. Ya, ya, tadi den SD ya, tadi lidi-lidi dipake mangareken di bala sikola. Yo, jadi kita yo mau digara-gara dipake lo mangareken. Ya, apa itu lidi? Dipake matematika. Ya, foto nasang seksi aku. Oh. Nasang seksi dapur te mai. Oh. Mana pigi bane. Jadi kertas makan itu dialas dengan daun pisang. Ya, supaya nasinya harum. Ya, ya. Tapi daun pisangnya harus dibersihkan dulu. Dilap basah, baru lap kering. Ada lisu, baik. Oke, baik. Oke, hasil. Ini perboncisan. Tae' mau gadis ni te la. Buda, buda gadis, buda. Iya. Buda ya batik pare. Buda, buda gadis, buda. Perayaan, nah. Buda batik pare. Kurang apa ada, ate? Halo. Iya. Apa? Kue? Iya. Anu, kurang apa ada, ate, PKK jadi. Kurang apa ada? Nanti dibelikan beda ada. Halo, iya, boleh, Bang. Kurang-kurang apa ada, mate anggo tabil lah. Aduh, iya le. Kurang-kurang cantik deh ya. Aduh, iya. Yo, pilih bagi-bagian tau ada gratis. Iya. Yo. Den mako ba. Masuk CDP. Den mako ba. Iya, mamor ko ba mo. Apa tuh? Oh, iya, oke. Oke, bagaimana? Baik, he? Aman, aman. Oke, weh, bane. Mantap, weh. Weh, ada Pak Yosi, weh. Ketemu lagi, Om Pit. Wah, ini bosku ini. Bagaimana kabar, Om Pit? Sehat-sehat selalu. Iya, selamat tahun baru. Oke. Memang ada lama tahun baru, tambah bana, Om Pit. Iya, le. Sibuk ya. Kan, susi bang. Iya. Oh, rampo rasa tu ibu-ibu PKK. Nah. Musi ada dua. Bisa. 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 Kurang-kurang citar tu PKK tu temo, kurang-kurang apa ada. Kurang apa ada. Apa ini, Aldi? Manasang mento Pariana. Oh. Bisa-bisa kamu tahu barang kanting deh, tu foto kamu. Iya. Bisa-bisa barang kanting. Mana ini? Oh, umur. Oke, Ibu Lurah. Wai. Na tontongan ya citarki bulura le. Wai. Manarang ya wada-wada. Ada itu selamin olu pira, kurang-kurang wada ku tira. Iyo. Oke. Mantap. Bagaimana nih? Oh, iya. Oke, baik. Mantap sih, selamat pagi. Oke. Mau serasa turun dulu tuh yang dek. Rambut putih. Rambut putih. Tanda hari sudah sore. Iya. Iya. Oke. Oh, iya. Itu. Berada kau, bosku. Iti na bete. Nah. Iti na ri. Oh iya, ya, tidak lu. Susi basia sama itu teh, menam siang. Tak ada berubah. Emang perubahan teh. Halo. Halo. Boleh banget. Ilo berapa tuh kau? Saya mau rokok pantilang. Corona dale. Kamu male rokok tonna yong to kono sendana le. Iya. Mayor kum kalu to. Ata. Kampungki mo to mai. Mangura pete da dua. Iya, sendana dulu. Oke, bosku. Ansel. Oh, ya itu tulan tana to mamasa. Dia ketemu mamasa yong. Ah, dia punya Kaspar deh. Oh, oke. Kaspar. Oke, selamat tahun baru. Selamat Natal, tahun baru. Kalau perkau dapat to mamasa dulu, ambil dia. Oke, baik. Woi. Weh, masih kosong dapurnya mamasa. Mamasa. Benar beritahu, kosong orang kaya. Masih kosong, belum datang. Mau ke sini. Mamasa belum ada. Mungkin nanti siang le baru datang mamasa. Iya. Oke. Siang. Sudah berangkat. Sudah berangkat. Sebentar siang baru mamasa tiba. Keluarga. Watu. Kabar tu, bosku? Pantau. Baik. Kareba yolo Suponda. Ya, biasa. Oke. Aman terkendali. Oh, malah puluh siapa nikel? Iya. Oke, be, ya. Jadi, kita siap tu nikel, le. Tetap naik. Sudah siap pembagian-pembagian te. Nanti deh, mungkin pembagian. Iya. Yang ada kan. Ya, oke, baik, kita cari kopi dulu. Oke, Dek Kepala, Dek Kepala. Selamat pagi, sayang. Oke, Kepala. Ya, ini kita ngopi-ngopi pagi dulu untuk menghangatkan badan. Supaya lebih fresh lagi kan. Mantap. Ngopi-ngopi dulu. Minum kopi dulu. Oke, Be. Gue minum kopi dulu. Nah. Mangirum ko dolo. Kami repot-repot karena ada di tutup kambing kia. Aren. Oke, Nek Kevin. Bara ko kareba yolo tondok Lassu. Biasa bangsa susi dolona. Oh, susi bangsa dolona. Yo. Mangka berkami pare sangmane yolo. Mangka nang. Belum share ke pare lu, Mbe? Yo. Oke deh. Oke, baik. Oke, baik. Wah, mantap. Oke, baik, mantap. Mangka mau minum kopi? Sudah. Sudah minum kopi. Sudah makan kue. Oke. Sudah makan gula-gula. Ini si kecil dua ya. Sudah makan gula-gula. Iya, tidak ada. Itu yang cari dulu. Halo. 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 Halo, Om. Halo dulu. Halo dulu, halo, dadah. Dadah dulu. Ini dulu, misalnya orang tua. Dadah. Dadah. Ya, udah boko. Berapa? Oh. Weh, Alin do, telepon ki. Telepon ki. Sitamu siaki. Oke, ini kami barang ko. Dia dari Thailand. Thailand katanya. Oke, mantap. Depi baik ya? Iya. Pakai mi dolo. Oke, siap mau palai. Sangkutan aku itu apa teh? Lain lagi dulu. Ya, siap. Ini ke kono nomor Makassar ya. Nerangi bang kita tahu. Iyo, nana nemo karcis rombongan ini, pos depan bisa kami bawa, Pak. Iyo, demi karcis rombongan. Mangosip te ibu-ibu dua. Dan kuncinna ba aku, kunci mo, tak enak tau lah. Tadi tu anu, dia ada mesin anu, kalau mesin cuci dapat lau tau. Tadi na kunci. Apa tuh dipakai tuh? Tandai mi ya, tandai. Ada dia mau tahu, main ini sana. Oke, kulo apa spill-spill lantangan. Dapur ada tu buntok dulu. Mana sih, oke. Oke, guys. Halo, Om Pito. Halo. Ya, tong lo Sakaria Paembonan di mana ini? Oke, di Ampa, di Sa'pak Bayo-Bayo. Ya. Sa'pak Bayo-Bayo, wen. Halo, Om Pi. Wen. Apa rami kande? Sambal tempe. Sambal tempe. Sambal tempe iti. Tempe bang murah. Bale duka itu, bale da'dua tulunna le. Oh, bale apa tulunna te? Sida'dua ya tulunna. Sendok ini. Sendok sayur, tempe. Oke. Baby Ratu Deppa. Bana Ratu Nipora. Mama Deppa. Kamu tuh nenekna. Bana raka. Nenek datang sama dek ana. Deppa. Apa tuh biji-biji ti, biji-biji apa kayak tuh? Kacang, kacang sambuni. Oh, kacang sambuni. Iya. Mela duka tuh di kerupuk. Iya. Oh, jadi ada kacang sambuni. Iya, ada kue tori. Ada kue tori. Ada kue kering. Ada nenekna. Ada mamanya. Ini yang. Ini siapa? Silakan, mana yang kita suka. Ini siapa? Mana kita suka. Oh. Semuanya dong. Taru maru aduka yang dete ne. Iyo, lumayan. Weh. Nah, jora ada apa, oh? Oh. Halo, guys. Eh, perka cewek lah aku teh. Buda cewek, buda cewek, buda gadis-gadis. Di siapa gadis? Eh, baby tamu teh. Masih mang aki turun dong, kita si gadis. Halo guys, di pisang apa? Ada wortelnya merah-merah. Apa ada kamu tuh bisa sasa-sasa? Wortel, wortel merah. Oh, buaya. Weh. Taru-taru bure tingkana na kita dapu. Dulu tu mararang eh. Oke, ada tu mararang di belakang. Wah. Di bukaran tu bayu eh. Ada yang bulu sosok. Wui bulu nangko. Ada yang sawi. Oh, Ada yang potong-potong sawi. Ada yang membersih piring. Oh, ya, no, pisau dulu. Oh. Pisau ada di situ, nah. Ada ma'nasu. Tidak gana-gana mau kosong, Pak, sayur. Orang di sini pisau. Oh. Ada yang lap-lap gelas. Lap gelas. Oh. Guys. Ada sasa wortel. Ada tomat. Oh. Ini tadi masuk deh. Iya. Sini tempat menggoreng. Goreng ikan, ada yang potong-potong tomat. Iris-iris tomat. Iya. Nah, iris-iris tomat. Ini buat sambal ini, ikan. Sambal lure. Ah, ikan, bukan lure. Lure, mami lu lure. Oh, mami lure. Usahakan di lure, ke den lure doki, oh. Oke, baik. Nah, semua ada di sini lengkap. Oh, ada sarapan. Sarapan. Nah, ini ada kamar tidur. Oh. Oh, ada sementara. Oh, bobo. Oh, ada yang sementara mengantar minuman. Nah, di sini juga ada kemasan air, kemasan opi. Oke, siap melayani di mana pun bisa diantar. Opi air mineral dari Buntu Sopai. Oke, baik. Kita juga masuk ke dapoknya orang Liatung. Nah, ini dapoknya orang Liatung ini, Oto Biu. Ya, oke. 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 Sementara minuman ini. Minum air anu ini. Air beralkohol. Iya, oke. Air kuah saja. Iya, opi. Air opi le. Air kopi. Jadi kalau pesan minuman, jangan lupa pesan air mineral, air kemasan opi. Diambil dari Gunung Supai yang berkualitas tinggi, bebas pencemaran. Jadi airnya sangat jernih dari pegunungan. Oke. Dia pakai kapurung. Telepon anak. Ini ada udang, Om Pit. Ada udang. Ada juga ikan. Ada ikan blue. Weh, udang. Udang, eh. Iya. Ikan blue. Mau dimasak capcay itu. Oke, capcay. Oh. Oh, lihat gunung itu, guys, eh. Bar keto gadis-gadis te mai, so massikola mole. Sola-sola itu gadis-gadis tu mai pa. Gadis-gadis lo, te. Nah, so abu da tu cuo-cuo ki dulu. Gadis-gadis. Ah, bisa janda. Ah, jangan, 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 jangan. Ana buda dudang ki dulu. Tidak ada janda. Dari pasituka. Ada. Lah, kupokada mo to, pa napokada mo. Buda, buda dudang dulu. Kita ku coba-coba itu. Mari gerak itu. Lalu lihat tuh. Lalu lihat tuh. Oke, mami to te pakarade. Tipu ami ki ya, guys. Itu dong nih. Ya sudah. Oh. Ayo, kita nasakkan dari, eh. Tahu tuh. Halo. Halo. Saya lagi salam, ya. Oh, iya. Oke, mantap. Masa saya tidak salam? Oke, selamat pagi, Sarana TV. Oke, baik. Selamat pagi, good morning. Oke, guys, ayo.